Dosa patundukku nak,
Tabarari may deta nomor sia. Laos Jongjong Mahita. Sudi. Puji ma Tuhan debata ale todikku jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku jala unak tukkalupahon dingkan di basana sudina. Ibana do manesa dosam sudina jala ibana pamalum akka sahik musudina. Ibana peluahon hosam sian hamaguan jala dilehot tuho dingkan basa dohot asini roha. Para siroha jala pardingkan basa do Tuhan debata labat terimas jala para siroha gudang.
Dang dibahen tuhita na hobar tu akadosat ta jalang dibaloson tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asin ni rohani ama tu akan akon na do asin ni rohani Tuhan debata dia akan magkabiari ibana. Nung atakas di batu duhot debata holong ni rohani tuhita di namate Kristus sumokop kita uju pardosa do pihita. Atong dalam malua mahitan wayang sian rimasna dunggabi parpitor hita hinor honi mudarnei dibaheni saya pujion di pamangakku do rohaku do nasa pabahenakku do Tuhan debata olak nion rodi saliling nililing na amen tatangyakon ma piliatta ali debata manami na di Banua Gijang hoda haroan saluhut silehon lehon nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus kupasaat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na hutus di zulum pasu-pasu may jaramuti asaho para siya kami pilihanon pati pulho karazom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite tordim asalam utad hami gurang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Ali Tuhan debata natoktong na sumarmula na sumarpat suhotan hupuji hami ho alasao sudetahim naong sinakak mo adorang sumarujahad do pihasyang anon dang taraba sibuli sakak mo dak sudah tahim na badia di bahid dosa nami alani holong ni roham na belga na suhadudua ni di bahini mauliate maruhan nami tuho ala naong sao sakak mo ima parsurum di anakmu gabi sipalua jala sipangulu di hami asa malua hami siya dosa hamatian do siyan uhum jala macohot tami mangulah dosa ope siya si maroham di hami tugihon mahami tu anakmu saibahen mahami gabi siluam tu ibana asa upa ni halozon na hami ala natin naon na bernit dohot hangaluton humok pami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana say sungguli ma huriam sedarion asa diingot tabalgom mo dohot haroro ni anakmu gabi zolma laho panguluho kami pardosa say sungguli ma akapar halalo di huriamon mamaritahon barita na uli tu saluhut halak naong gabi patar hasang apam mo jalanang jupang dame do tasunangan salehon mapitu na ukap tu halak na sotumaddaho dope do tu akaparugamo na asing asarona sida mangului Tuhan nami Jesus Kristus serajay masaluhut panggonggomi dohot akasuruan na asa diboto na sida naong dilehoko raja jala Tuhan na sumurungiro di saliling nililing na salehon magogo tu akka na dibaga sa pangujunan apuli ma akka na marsak palua ma akka na targogot tatap jala odingi ma akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo. Sa dongani jala pasu-pasu mahami sudi akan na magulang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di Banua Gijang say pinurbadia maguarm. Sa ero maharazon mo. Sa saut malo mo ni roham di manutungaw songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami salon hanguluat siya pare. Sesa madusa nami. Songon panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugion tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Bagasad dame, jalo mapasu-pasu ni Tuhatta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amen.
Selamat Natal madihita, sika ni masijalang kita ulang na bedia. Marsijalang ang mahita siyamun habirang muka belakang. Yon, nadibagas gereja, tinggal majolo anong no senek di patupa, nadibagas gereja on, di jalo man no senek di pintu di gerejaan. Jadi mangulom maju sa tokin, pwede mga radi. So ngoni man ang siya mo do hapirang ate. Okay. Boy ma ngaradi be, tazalo ma hiras paulak hosaloja adong di jolo. Oras manita. Last song of the night, friends. Joy to the world. Thanks for coming. We love you. Here we go. Joy to the world. The Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature. That's the jingle bell rock. As it's Christmas season, so there isn't any reason we can dance a Christmas polka. Hear a sleigh bell ringing, everybody singing, dancing a Christmas polka. Christmas trees and party, they can free run of jolly, and love just fills the air. It's a wonderful world for the boys and the girls while dancing a Christmas polka. As it's Christmas season, so there isn't any reason we can dance a Christmas polka. Hear a sleigh bells ringing,